A'hneiv zorqv yie mbuo mienh muoz cien hnamv nyei yietc zungv dauh dauh mbuo Iu-Mienh, guoqv yiem njiec haaix norm guoqv, mbuo gorngv Iu-Mienh waac nyei mienh muoz. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh oc, jiex daaih yie duqv dorh jienv maaih deix mienh muoz gorngv taux, hoqc taux guaiv hnyouv nyei jauv. Ih hnoi yie yaac oix daaih caux jienv mbuo aengx duqv gorngv taux yiem naaiv, faaux naaiv Facebook fai yiem naaiv YouTube oc. Oix gorngv hietv jienv naaiv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaiv oix zuqc hnangv haaix nor deix guaiv hnyouv, yie haih zuqv jienv naaiv zoux gong nyei lui-houx oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih hnangv haaix nor, yie yaac a'hneiv buangv hnyouv duqv Tin-Hungh bun daaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Ih hnoi mbuo mingh mangc mbuo nyei hoc-dauh duqv gorngv taux oc. Yie ziux deix yiem naaiv hoc-dauh. Ih hnoi nyei qorng se hnangv naaiv nor oc. Mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux zien guaiv hnyouv nyei mienh. Liuz, yiem naaiv aengx maaih buo nyungc, buo joux waac, buo norm qorng fai buo joux waac yiem naaiv. Gorngv taux zien guaiv hnyouv nyei se maaih buo nyungc oc. Da'yietv nyungc gorngv taux zien guaiv hnyouv nyei mienh se maaih hnamv nyei jauv fai sic oc, hnamv nyei jauv fai sic. Liuz da'nyeic maaih gorngv nyei waac, gorngv nyei waac. Da'faam maaih zoux nyei sic. Liuz da'yietv nyungc mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv, aeqv, dangh mbuo gorngv jienv mingh. Yiem naaiv ziux jienv naaiv yaac maiv nangc nzang oc. Nduov dangh mbuo gorngv jienv mingh, mbuo mangc jienv mingh oc. Hnangv naaic mbuo daaih mangc taux mbuo, a'jang mbuo buatc taux yie nyei qorng maaih buo norm qorng gorngv taux guaiv hnyouv, zien guaiv hnyouv nyei mienh fai zien-zien guaiv hnyouv daaih sienx kaux Yesu nyei mienh, fai zien nyiepc zuiz nyei mienh, fai zien nyei, zien-zien nyei sienx Yesu nyei mienh. Aeqv, mbuo buatc maaih buo nyungc jauv. Da'yietv nyungc maaih taux gorngv nyei waac. Mv zeiz oc, da'yietv nyungc maaih taux hnamv nyei jauv, hnamv nyei sic, hnamv nyei jauv fai sic, hnamv nyei jauv fai zoux nyei sic fai ninh hnamv nyei jauv, maaih hnamv taux nyei jauv oc. Da'yietv mbuo buatc taux hnamv taux mbuo ganh zoux dorngc nyei jauv caux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo buatc mbuo ganh hnamv taux zien guaiv hnyouv nyei mienh da'yietv nyungc, mbuo buatc maaih taux hnamv, mbuo hnamv nyei jauv naaic ninh ganh nyungc. Mbuo hnamv taux mbuo ganh caux Tin-Hungh naaic, caux Ziouv Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor. Mbuo naaic ndongc haaix laih hlopv, mbuo naaic ndongc haaix waaic, mbuo naaic ndongc haaix mv benx, mbuo zoux zuiz ndongc haaix hlo, dorngc Tin-Hungh ndongc haaix go, mbuo hiuv duqv taux dongh mv norm zien hnamv taux mbuo ganh nyei jauv caux Tin-Hungh se hnangv haaix nor. Liuz da'yietv nyungc, tiuv hnyouv caux meih hnamv nyei jauv. Se gorngv meih hnangv hnamv meih ziouc buatc. Da'yietv nyungc, buatc haaix nyungc? Mbuo ganh hnangv haaix nor hnamv, mbuo zien mbuo hnangv nor hnamv nor, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo tiuv mbuo nyei hnyouv daaih zoux benx zien hnamv taux Tin-Hungh caux mbuo ganh nyei nza'hmien buatc nor. Zien guaiv hnyouv nyei mienh da'yietv nyungc taux Ziouv ganh. Ziouv naaic ninh gauh longx jiex. Mbuo buatc taux da'yietv nyungc, buatc taux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu naaic gauh longx jiex mbuo ziex ziex dangh dongh mbuo hnamv nyei jiex daaih wuov. Mbuo maaih ziex nyungc hnamv. Mbuo baamh mienh naaiv yiem yie ganh yaac maaih ziex nyungc hnamv, ziex nzunc hnamv, ziex siangx daaih dorngc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh go haic. Yie ganh nyei maengc, yie mv gorngv ganh dauh, yie gorngv yie ganh nyei maengc. Maaih ziangh hoc yie buangh zuqc kouv daaih, buangh zuqc lorz nyanc lorz hopv yie naaiv baamh gen daaih nor, yie hnamv taux gorngv Tin-Hungh zoux haaix nyungc mv bun yie maaih hnangv mienh nor maaih. Tin-Hungh zoux haaix nyungc mv bun yie butv zoih hnangv mienh nor butv zoih. Liuz yie duqv buatc taux Ging-Sou njaaux taux gorngv mbuo zien-zien goiv hnyouv sienx dingc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh naaic, m'deix naaic mbuo hnamv naaic mv zeiz mbuo nyei buonc. Naaic mv zeiz mbuo nyei buonc, naaic Tin-Hungh nyei buonc. Tin-Hungh oix zoux hnangv nor zoux, ninh oix bun hnangv nor bun. Maaih ziangh hoc mbuo aengx hnamv taux Tin-Hungh zoux haaix nyungc zeix nor baamh gen daaih mv baengh fim yietc deix. Mbuo oix qiemx zuqc duih mbiungc Tin-Hungh mv bun, qiemx zuqc lungh horngx Tin-Hungh yaac mv bun. Maaih deix mbuo buatc taux ninh mbuo jomc kouv ga'naanh, Tin-Hungh yaac mv bun. Maaih deix buoz-zaux waaic fangx, Tin-Hungh zoux haaix nyungc mv baengh fim yaac mv bun. Maaih mbuo baamh mienh naaiv maaih hnamv camv nyei, hnamv ziex ziex nyungc, hnamv cuotv daaih waaic nyei sic, hnamv cuotv daaih maiv zeiz Tin-Hungh nyei sic. Mbuo zien-zien hnamv taux mbuo ganh caux Tin-Hungh zien-zien nyei goiv hnyouv, zien-zien nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc naaic, mbuo hnamv naaic deix naaic, yietc zungv naaic dorngc nzengc Tin-Hungh. Maiv zeiz mbuo nyei eix. Hnamv cuotv daaih Tin-Hungh ziouc oix zoux hnangv nor bun mbuo. Mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo hnamv nyei jauv naaic maiv zeiz, maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Liuz da'nyeic, meih ziouc hiuv duqv meih ganh se dongh waaic jiex wuov dauh, dongh meih funx meih ganh wuov, mbuo dorh Ging-Sou daaih mangc taux, bun mbuo hiuv duqv taux. Yiem naaiv I^saa^yaa Sou, mbuo daaih mangc douc Ging-Sou yiem naaiv. I^saa^yaa gorngv hnangv haaix nor taux ninh nyei ziangh hoc fai ninh nyei maengc orqc. I^saa^yaa 64 zaang da'luoqc yiemc. I^saa^yaa 64 zaang da'luoqc yiemc. Mbuo daaih caux jienv yie mangc. Yie mbuo yietc zungv ziouc hnangv maiv cing-nzengc nyei mienh. Yie mbuo zoux nyei yietc zungv kuv sic yaac hnangv laih hlopv nyei lui-houx. Yie mbuo yietc zungv hnangv ndiangx-normh nor nyaux nzengc. Yie mbuo nyei zuiz-nimc yaac hnangv nziaaux nor buonc yie mbuo mingh. I^saa^yaa gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo, mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen dongh yietc zungv mbuo zoux longx, mbuo zoux daaih mbuo funx longx haic, mbuo hnamv daaih mbuo funx longx haic, mbuo hnamv daaih naaic gengh zuqc haic. Mv baac naaiv benx hnangv I^saa^yaa gorngv nor, yietc zungv mbuo hnamv longx nyei sic naaic hnangv lui-houx huv nor, laih hlopv nyei lui-houx nor, mv cing-nzengc yietc deix dongh mbuo hnamv cuotv daaih naaic deix sic, benx mv cing-nzengc yietc deix. Se gorngv mbuo zien goiv hnyouv nyei mienh, zien-zien hnamv taux mbuo ganh nyei maengc nyei mienh, maaih naaiv deix i nyungc jauv bun mbuo hiuv taux. Da'yietv mbuo hiuv taux tiuv hnyouv orqc, tiuv zien tiuv hnyouv nyei mienh, hiuv duqv buatc taux Ziouv Yesu naaic, Tin-Hungh naaic, gauh longx jiex mbuo ziex ziex dangh orqc. Mbuo se hnangv yiem wuov Janx nyei waac ninh gorngv hnangv taux ba'nyeic huv nor orqc. Mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei sic, yiem naaiv I^saa^yaa Sou naaiv ninh gorngv hnangv taux ba'nyeic huv nor, lamh longc mv zic zinh nyei ga'naaiv nor hnangv. Mbuo nyei maengc naaiv, mbuo yiem naaiv naaiv, mbuo hnamv naaiv, mbuo zoux naaiv, mbuo funx daaih mbuo zoux daaih naaic longx jiex, maiv dorngc haaix dauh, zoux daaih kuv jiex nyei sic, tengx mienh zoux ziex ziex nyungc. Mv baac I^saa^yaa gorngv, Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh bun I^saa^yaa gorngv taux gorngv naaiv hnangv ba'nyeic huv nor, laih hlopv nyei ba'nyeic huv nor. Mbuo hnamv deix sic, mbuo zoux deix sic naaic mv cing-nzengc yietc deix. Mbuo nyei zuiz nimc, mbuo ganh hnamv cuotv daaih laaic duqv naaic longx haic, hnamv cuotv naaic daaih naaic laaic duqv zien haic. Naaiv hnangv ba'nyeic huv nor, mv cing-nzengc. Yiem wuov Fi^lipv^poi da'faam zaang da'betv yiemc, Baulo yaac gorngv, Yie funx yie ganh naaic, yie zoux nyei nyungc-nyungc naaic benx ga'naaiv guangc hnangv orqc. Ga'naaiv guangc, mv cing-nzengc nyei ga'naaiv. Yie funx yie ganh Fih ndaangc wuov yie funx yie ganh naaic longx jiex. Baulo maaih leiz, Baulo gorngv, yie funx yie ganh naaic longx jiex, mv baac ih zanc yie sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, yie buatc naaiv deix jauv naaiv hnangv benx ga'naaiv guangc, longc mv benx nyei ga'naaiv. Yie hnamv cuotv daaih, yie hnamv daaih yie longx haic, yie hnamv daaih yie benx cing-nzengc haic nyei mienh fai longx haic nyei mienh, puix duqv mienh taaih nyei mienh fai puix duqv ceng nyei mienh. Mv baac ih zanc naaiv yie sienx kaux Yesu Giduc, naaic buatc maiv zeiz nyei buonc. Naaic benx maiv cing-nzengc, benx ga'naaiv guangc. Yiem naaiv Baulo gorngv Fi^lipv^poi, ninh mbuox fiev fienx bun taux Fi^lipv^poi jiu-baang, ninh gorngv taux ninh ganh. Yiem naaiv 3 zaang 8 yiemc naaiv, mbuo buatc taux ninh gorngv, maiv daan naaiv, yie funx nyungc-nyungc se maiv ziqc zinh weic zuqc, weic duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex. Jaaix jiex wuov nyungc se yie haih hiuv duqv yie nyei Ziouv Yesu Giduc. Yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv guangc weic duqv Giduc. Naaiv mbuo buatc taux ninh, Baulo ninh duqv yiem zoux baeng, zoux bieiv, zoux hlo nyei ziangh hoc, ninh funx ninh ganh naaic benx jaaix nyei, benx ninh ganh maaih jaax-zinh nyei. Mv baac ih zanc ninh buatc ninh naaic mv benx, mv maaih jaax-zinh yietc deix. Naaiv mbuo buatc taux zien-zien sienx, zien-zien goiv hnyouv sienx kaux Yesu nyei mienh, zien-zien nyei hnamv taux meih ganh nyei maengc, mv maaih yietc nyungc benx gorngv longx nyei. Mbuo hnamv nyei jauv, da'yietv nyungc mbuo gorngv taux hnamv taux mbuo ganh nyei ziangh hoc, hnamv taux mbuo ganh nyei jauv caux Tin-Hungh nyei buonc, mbuo naaic mv maaih yietc nyungc benx cing-nzengc, hnamv cuotv daaih mv maaih nyungc daaih horpc Tin-Hungh nyei eix. Weic zuqc maaih haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh Zaangc Diex ninh yiem guaic, ninh benx singx wuonh. Mbuo hnamv daaih mv maaih yietc nyungc mbuo bingx duqv mbueiz ninh, fai mbuo hnamv daaih mv maaih yietc nyungc ninh mv buatc. Mbuo zoux nyei sic, mbuo hnamv nyei jauv yiem m'nqorngv-famv, mbuo hnamv taux hnangv, mv gaengh gorngv cuotv, mv baac Tin-Hungh ninh zungv hiuv nzengc mi'aqv. Ninh hiuv nzengc mbuo zoux nyei sic. Hnangv naaic mbuo cingx daaih gorngv mbuo yiem mbuo hnamv nyei jauv, hnamv cuotv daaih nyei nyungc-nyungc, mv doix yietc deix Tin-Hungh, mv horpc yietc deix Tin-Hungh nyei hnyouv. Liuz da'nyeic nyungc gorngv taux gorngv nyei waac bun cing meih za'gengh goiv hnyouv. Gorngv nyei waac, gorngv nyei waac bun cing meih za'gengh goiv hnyouv. Mbuo gorngv nyei waac, zoux nyei sic, dangh mbuo mangc taux zoux nyei sic. Gorngv nyei waac oc, ih zanc mbuo jangx mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv, hnamv nyei jauv. Liuz mv nzunc hnoi mbuo gorngv taux da'nyeic norm qorng fai da'nyeic norm hoc-dauh mbuo gorngv taux gorngv nyei waac. Gorngv nyei waac hnangv nor, biux mengh fai gorngv cuotv meih zoux nyei fai nyiemc meih zoux nyei zuiz. Yiem Matv^taai Sou 3 zaang wuov, Matv^taai Sou 3 zaang, mbuo buatc taux yiem naaiv Ziouv Yesu, Matv^taai 3 zaang, 3 zaang 8 yiemc, mbuo buatc taux naaiv douc Ging-Sou se Yo^han duqv yiem wuov Jor^ndaen Ndaaih tengx naaiv deix mienh jiex wuom nyei leiz wuov zanc, naaiv deix mienh daaih taux nyei ziangh hoc, ninh mbuo goiv hnyouv nyei fai? Ninh mbuo gorngv nyei waac hnangv haaix nor? Naaiv deix mienh fai naaiv deix nduov zoux hlo nyei mienh, Faa^li^si Mienh, zoux baeng nyei mienh, ninh mbuo daaih taux wuov daaih oix Yesu tengx, oix Yo^han tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Mv baac ninh mbuo mv oix goiv hnyouv. Ninh mbuo gorngv cuotv nyei waac bun cing Yo^han duqv buatc taux ninh mbuo mv goiv hnyouv. Yiem naaiv mbuo mangc gaax ninh mbuo gorngv nyei haaix nyungc, ninh mbuo zoux nyei haaix nyungc. Meih mbuo zoux sic oix zuqc bun cing meih mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Zoux sic bun cing meih mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Goiv hnyouv guangc zuiz. Meih mbuo gorngv cuotv daaih nyei waac nor, bun cing buatc meih mbuo maiv goiv hnyouv, maiv guangc zuiz. Yiem naaiv zien nyei nyiemc meih zoux nyei zuiz. Da'nyeic, da'yietv, jang mbuo da'yietv mbuo gorngv biux mengh, biux mengh taux zien nyei mbuo zoux nyei sic, zien nyei mbuo gorngv cuotv nyei waac, mbuo za'gengh goiv hnyouv nyiemc zuiz, zipv Yesu nyei fai, sienx Yesu nyei fai mv sienx. Da'nyeic, zien nyei nyiemc mbuo nyei, mbuo zoux nyei zuiz. Zien nyei nyiemc, zien-zien nyei nyiemc oc. Maiv zeiz bingx jienv fai yiem hnyouv gorngv cuotv hnangv. Yiem naaiv mbuo aengx mangc yietc douc Ging-Sou. Yiem Yo^han Sou, da'yietv Yo^han, da'yietv Yo^han, da'yietv zaang da'betv yiemc mingh taux da'juov yiemc. Hnamv daaih dauh dauh yaac zuoqc mv yiemc Ging-Sou nyei. Se gorngv mbuo haih doqc Ging-Sou nyei mienh, naaiv ninh benx yietc douc Ging-Sou, yietc yiemc, yietc i yiemc benx naaiv deix naaiv douc Ging-Sou, mbuo dauh dauh horpc zuqc doqc hiuv duqv oc. Yiem naaiv douc Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor, se gorngv mbuo gorngv mbuo maiv maaih zuiz, naaiv se nduov ganh hnangv, zien leiz maiv yiem meih nyei hnyouv aqv. Mbuo buatc taux da'betv yiemc naaiv, se gorngv meih gorngv oc, meih gorngv cuotv nyei waac, gorngv meih mv maaih zuiz, meih mv dorngc zuiz, yie mv dorngc jiex haaix dauh, yiem seix zaangc yie fiou yiem gong, zoux ndongc haaix longx, yie mv gorngv dorngc jiex haaix dauh, mv caux haaix dauh nzaeng jiex haaix nyungc, yaac mv gorngv bun haaix dauh mun jiex hnyouv. Mv baac maaih ziangh hoc meih gorngv nyei haaix nyungc? Meih gorngv Tin-Hungh mv baengh fim. Tin-Hungh zoux nyei jauv mv baengh fim. Se gorngv yie zoux norm lungh, Tin-Hungh nor, yie gunv norm lungh ndiev nor, yie zoux hnangv nor hnangv nor, yie oix haaix hnoi bun ninh hnangv nor, oix haaix hnoi bun ninh hnangv nor, yie ziouc zoux hnangv nor. Maaih ziangh hoc mbuo gorngv hnangv naaic nyei. Yie sienx gorngv yiem lungh ndiev mv maaih dauh mv gorngv. Dauh dauh yaac gorngv nyei oc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo mv maaih zuiz, mbuo mv nyiemc mbuo nyei zuiz, hnangv nor mbuo gorngv-baeqc nduov mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv yiem naaiv douc Ging-Sou gorngv hnangv. Da'juov yiemc, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc baengh fim nyei guangc nzengc dongh mbuo zoux nyei deix zuiz. Mbuo gorngv cuotv gorngv, yie gengh maaih zuiz, yie gengh dorngc naaiv, yie gengh dorngc naaiv, biux mengh zien-zien nyei guangc mbuo zoux nyei zuiz. Se gorngv zien nyei goiv hnyouv nyei mienh, dongh wuov ninh dorngc jiex daaih wuov, jaa-ndaangc ninh dorngc jiex daaih nyei, ninh zoux jiex daaih nyei, ninh ziouc nyiemc, ninh ziouc guangc, ninh ziouc mv zoux mingh aqv. Hnangv naaiv nyungc mienh zien-zien nyei goiv hnyouv, gorngv cuotv nyei waac zien-zien nyei goiv hnyouv. Liuz da'faam nyungc gorngv zoux nyei sic. Zoux nyei sic naaiv maaih camv nyei oc. Camv nyungc zoux nyei. Maaih deix dongh mbuo mv sienx nyei ziangh hoc, mbuo zoux nyei zuiz, mbuo zoux jiex daaih nyei zuiz, mbuo corc daaux nqaang dongh mbuo sienx daaih Tin-Hungh daaih mbuo mv zien-zien nyei goiv hnyouv daaih sienx Yesu nor, mbuo za'gengh aengx haih daaux nqaang mingh zoux nyungc zeiv taux maaih inv nyei jauv, maaih diuv, mbuo hopv jiex daaih, ih zanc mbuo corc buatc, mbuo corc mv guangc, mbuo corc aengx hopv, mbuo corc aengx mingh zoux nyungc zeiv, zoux zaqc jiex daaih, mbuo mv sienx nyei Tin-Hungh, mbuo corc zoux zaqc jiex daaih, mbuo corc aengx zoux jienv mingh. Nyungc zeiv mbuo mingh nziaauc auv, hienx auv hienx nqox nyei jauv, buang liouh nyei jauv, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo corc mv guangc, mbuo corc aengx daaux nqaang zoux. Naaiv deix yietc zungv mbuo zoux nyei sic, bun cing mbuo mv goiv hnyouv, mv ziepc zuoqv nyei goiv hnyouv, mv zien nyei goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. mv zien nyei guaiv hnyouv bun nzengc Tin-Hungh. Mv zien nyei guaiv hnyouv daaih benx dauh Tin-Hungh nyei zien nyei mienh. Tin-Hungh ninh longc zien nyei mienh, ninh mv zeiz longc jaav nyei mienh. Ninh mv zeiz longc meih nyei buoz-zaux zoux jienv zuiz mingh, meih nyei hnyouv hnamv jienv zuiz nyei jauv mingh, aeqv, bun njang hnoi meih jiex seix mingh, meih bun meih nyei lingh wuonh Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh mv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh oix meih yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv nzengc mbuox meih, heuc meih benx ninh nyei cing-nzengc naamh nyouz, oix zuqc benx norm dang, oix zuqc benx norm njang, ziux Tin-Hungh nyei njang. Yiem naaiv norm baamh gen, yiem Fi^lipv^pai Sou gorngv wuov, ziux njang yietc norm zingh nyei leiz, ziux njang yiem naaiv lungh ndiev bun maanc mienh buatc meih se benx ziux njang yiem meih nyei, yiem nyei dorngx, bun mienh buatc meih za'gengh Tin-Hungh nyei mienh, za'gengh Tin-Hungh nyei njang, bun mienh aengx haih daaih lorz Tin-Hungh, daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo buatc taux yiem naaiv za'gengh zoux sic bun cing meih mbuo guangc nzengc meih zoux nyei zuiz. Yiem Lugaa Sou da'3 zaang 12 mingh taux 14 yiemc, mbuo caux jienv yie doqc. Lugaa da'3 zaang 12 yiemc mingh taux 14 yiemc. Mbuo daaih caux jienv yie doqc mangc gaax ninh gorngv hnangv nor. Naaiv tengx mienh jiex wuom nyei leiz, wuov dauh Yo^han fih hnangv nyei gorngv taux, jang mbuo gorngv taux wuov deix Faa^li^si Mienh fai wuov deix zoux baeng nyei mienh, ninh mbuo oix Yo^han tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, mv baac ninh mbuo maiv goiv hnyouv bun cing ninh mbuo zoux nyei sic. Yiem naaiv mbuo aengx gorngv deix zoux nyei jauv. Yiem wuov mbuo zoux, yiem mbuo mv sienx Tin-Hungh, mv gaengh goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, mv gaengh zipv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maaih deix mbuo mingh zoux nyei jauv, mingh mangc maengc, buov yungh in, longc jienv jiex buov yungh in baeqc nyei mienh. Meih mbuo sienx daaih za'gengh aqc duqv guangc. Mbuo mv ziepc zuoqv hnyouv gengh aqc duqv guangc. Guangc mbuo zoux nyei sic za'gengh aqc duqv. Gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei, zien nyei, buatc taux hnangv jang mbuo jiez gorn mbuo gorngv, hnamv taux yie se caux Tin-Hungh naaic, yie waaic jiex wuov dauh, mv cing-nzengc jiex wuov dauh, hnangv I^saa^yaa Sou gorngv nor, hnangv ba'nyeic huv nor. Liuz mbuo gorngv nyei waac naaic gorngv cuotv daaih gengh mv benx, zoux cuotv daaih nyei mv benx. Liuz nor, mbuo zoux nyei sic, taux naaiv mbuo zoux nyei sic nor, mbuo za'gengh haih goiv hnyouv, za'gengh zoux dongh mbuo dongz sin daaih zoux gengh guangc. Zoux se maaih eix leiz gengh guangc aqv. Yie gengh mv zoux aqv. Yiem naaiv mingh yie mv zoux aqv. Dongh naaic deix zuiz nyei jauv naaic yie mv zoux aqv. Yiem naaiv mingh nor yie gengh mv zoux aqv. Aeqv, naaiv nyungc bun cing za'gengh zoux, dongz sin daaih zoux, gorngv yie gengh mv zoux wuov deix jauv aqv. Yie gengh guangc aqv. Aeqv, mbuo daaih mangc gaax oc. Naaiv maaih camv norm dorngx, naaiv kang maaih camv yiemc gorngv taux mbuox mbuo zoux nyei jauv, zoux nyei jauv maaih camv yiemc nyei. Yiem naaiv mbuo buatc taux naaiv deix mienh daaih lorz Yo^han tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Ninh gorngv maaih deix Lomaa hungh jaa nyei siou nzou nyei mienh daaih lorz Yesu, daaih lorz Yo^han, oix Yo^han, oix jiex wuom nyei leiz. Ninh mbuo naaic gaax, Fin-Saeng aah! Yie mbuo ni oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Yo^han dau ninh mbuo hnangv nor. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Yo^han dau, Meih mbuo horpc zuqc siou mbu'ziex oix zuqc siou mbuoqc wuov hnangv. Siou nzou nyei mienh mbuo yiem naaiv mbuo mv siou nzou, mv baac mbuo maaih deix mbuo siou nzou nyei. Yie sienx gorngv yiem naaiv lungh ndiev mbuo zoux hungh jaa nyei gong, mbuo zoux hungh jaa nyei baeng, mbuo tengx hungh jaa zoux bou, tengx hungh jaa zoux gong nyei mienh, mbuo sienx Yesu mienh aac, mbuo oix zuqc siou horpc hnangv. Hnangv naaiv Yo^han gorngv mbuox naaiv deix siou nzou yiem Lomaa nyei hungh jaa nyei baeng, Lomaa hungh jaa nyei siou nzou mienh nor, meih mbuo oix zuqc siou horpc hnangv. Se gorngv meih pienx, meih dorngc Tin-Hungh. Meih dorngc Tin-Hungh. Meih mv hnamv taux, hnangv jangx mbuo jiez gorn gorngv nor, meih mv hnamv taux mbuo se bingx maiv mbueiz Tin-Hungh. Meih mv hnamv taux se Tin-Hungh mv goiv meih nyei hnyouv nor, meih mv haih duqv njoux. Meih mv goiv hnyouv, meih mv guangc nor, meih mv haih duqv njoux. Yiem naaiv 14 yiemc ninh gorngv, maaih deix baeng aengx naaic ninh, Yie mbuo ni oix zuqc hnangv nor zoux? Oix zuqc hnangv nor zoux? Yo^han dau gorngv, Maiv dungx la'guaih lomh-huv nduov mienh nyei nyaanh nyanc. Mbuo maaih ziangh hoc yiem naaiv seix zaangc, yie buatc mbuo sienx Yesu Giduc mienh, maaih deix mbuo haih pienx mienh nyei. Mbuo nyei dongh haaix, mbuo dongh wuov hnangv. Mbuo mv dungx mingh pienx mienh nyei. Maaih mienh pienx nyei, pienx mienh nyei, pienx nyanc nyei jauv oc. Yo^han mbuox mv deix mienh, mbuo zien-zien oix daaih goiv hnyouv, daaih guangc zuiz, daaih nyiemc zuiz, nyiemc mbuo nyei zuiz jiex wuom nyei leiz nor, mbuo oix zuqc zoux dongh meih mbuo zoux jiex daaih wuov. Mbuo oix zuqc zoux hnangv nor zoux, ninh mbuo aengx oix zuqc hnangv nor zoux. Meih mbuo oix zuqc zoux dongh mbuo zoux jiex daaih wuov. Maiv dungx hnangv wuov aqv. Oix zuqc tiuv daaih zoux gorngv siou horpc hnangv. Zoux baeng oix zuqc za'gengh zoux zingx nyei, zoux zingx nyei, mv zoux pienx, mv nduov mienh nyei, mv lomh mienh nyei nyanc, mv nduov mienh nyei nyanc. Yiem naaiv mbuo yiem haaix norm guoqv yie mv hiuv, mv baac yiem yie mbuo yiem nyei guoqv, yie buatc taux mv baengh fim nyei jauv, siou nzou fai zoux naaiv deix jauv naaiv hnamv daaih zinh ndaangc I^saa^laa^en deic-bung naaic maaih nyei, Yiutai Mienh naaic deic-bung maaih hnangv nor. Yo^han cingx daaih gorngv nuqv bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Ninh mbuo mv goiv hnyouv, ninh mbuo mv guangc, ninh mbuo aengx zoux jienv mingh nor, Yo^han mv tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, weic zuqc ninh mbuo mv goiv hnyouv. Liuz, goiv hnyouv za'gengh guangc zuiz. Liuz dongh ninh mbuo siou nzou yaac aengx daaux nzuonx daaih siou horpc, siou zuqc dongh wuov hungh jaa heuc ninh mbuo siou mbu'ziex wuov, ninh mbuo oix zuqc siou mbuoqc wuov hnangv, mv siou jiex ndaangc. Mbuo sienx gorngv ninh mbuo siou nyei naaic, ninh mbuo siou jiex ndaangc daaih dapv ninh mbuo mbuoqc mv baengh fim nyei jauv, zoux hoic ganh dauh nyei jauv. Liuz, zoux baeng nyei mienh maaih ziangh hoc ninh mbuo cuotv wuov ndau buangh zuqc baeqc fingx, maaih dorngc mv maaih dorngc ninh mbuo yaac luv nyanc, luv baeqc fingx nyei. Yiem mbuo naaiv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv haaix dauh zoux zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz, zoux zuqc hungh jaa nyei baeng, hungh jaa nyei gong, meih mbuo faix fim oc. Oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh buatc meih nyei. Meih zuqc hnamv taux Tin-Hungh buatc meih nyei. Meih mv hnamv taux nor, meih zoux nyei sic bun cing meih mv zeiz goiv hnyouv nyei mienh, bun cing meih mv sienx Tin-Hungh. Meih mv gamh nziex Tin-Hungh. Meih mv hnamv taux maaih Tin-Hungh. Liuz yiem naaiv, mbuo aengx mingh mangc yietc norm nyungc zeiv. Ninh, Baulo gorngv taux mbuox wuov, Aa^gi^baa Hungh, yie maiv ngaengc yietc deix yiem hitc yaangh nyei sic. Yiem wuov Gong-Zoh Sou oc, Gong-Zoh Sou ninh yaac gorngv taux ninh mv ngaengc yietc deix. Wuov ninh gorngv mbuox dauh hungh diex, ninh gorngv ninh mv gaamv ngaengc Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh buatc ninh nyei. Yiem Gong-Zoh Sou mbuo daaih mangc deix. Gong-Zoh Sou 19 zaang 18 mingh taux 26 zaang oc, 19 mingh taux 20 yiemc. 26 zaang, 19, 20 yiemc. Mbuo buatc taux Baulo gorngv, Aa^nqi^baa Hungh aah! Yie maiv ngaengc yietc deix yiem lungh hinc yaangh nyei sic, se yiem lungh hinc cuotv daaih Yesu Giduc hinc bun ninh buatc. Yie ziouc yiem Ndaa^matv^gatc Zingh zunh doz ndaangc, nqa'haav mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, aengx mingh gormx I^saa^laa^en Deic-Bung, aengx cuotv mingh Janx nyei dorngx, zunh doz bun zuangx mienh hiuv duqv ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Baulo gorngv mbuox ninh mingh zunh nyei jauv bun mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc dongh ninh mbuo zoux nyei sic, guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Se gorngv mv goiv hnyouv, Tin-Hungh oix dingc mbuo nyei zuiz. Liuz da'nyeic, mbuo buatc taux goiv hnyouv se maaih eix leiz taux ih hnoi nyei qorng se maaih eix leiz taux naaiv nor oc. Zorc mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux zien goiv hnyouv nyei mienh jiex daaih liuz, yiem naaiv maaih buo joux waac, buo norm qorng fai buo joux waac yiem naaiv. Gorngv taux zien goiv hnyouv nyei se maaih buo nyungc oc. Da'yietv nyungc gorngv taux zien goiv hnyouv nyei mienh se maaih hnamv nyei jauv fai sic, hnamv nyei jauv fai sic. Liuz da'nyeic maaih gorngv nyei waac, gorngv nyei waac. Da'faam maaih zoux nyei sic. Liuz da'yietv nyungc mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv, aeqv, dangh mbuo gorngv jienv mingh yiem naaiv, ziux jienv naaiv yaac maiv nangc nzang oc. Nduov dangh mbuo gorngv jienv mingh, mbuo mangc jienv mingh oc. Ih hnoi nyei qorng se hnangv naaiv nor oc. Mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux zien goiv hnyouv nyei mienh. Liuz yiem naaiv aengx maaih buo joux waac, buo norm qorng fai buo joux waac yiem naaiv. Gorngv taux zien goiv hnyouv nyei se maaih buo nyungc oc. Da'yietv nyungc gorngv taux zien goiv hnyouv nyei mienh se maaih hnamv nyei jauv fai sic oc, hnamv nyei jauv fai sic. Liuz da'nyeic maaih gorngv nyei waac, gorngv nyei waac. Da'faam maaih zoux nyei sic. Liuz da'yietv nyungc mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv, aeqv, dangh mbuo gorngv jienv mingh yiem naaiv, ziux jienv naaiv yaac maiv nangc nzang oc. Nduov dangh mbuo gorngv jienv mingh, mbuo mangc jienv mingh oc. Yiem Lugaa Sou 19 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, Sakc^ketv souv jiez daaih gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aah! Yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv, yie oix zorqv yietc buonc bun mienh jomc mienh. Se gorngv yie pienx haaix dauh nyei haaix nyungc yietc gouv, yie oix buih biei gouv ninh mbuo. Mbuo buatc taux zoux, ninh zoux dorngc jiex daaih, dongz sin norm ziangh hoc ninh jiez sin zoux. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Yie dingh aqv. Yiem naaiv mingh yie mv siou hnangv nor aqv. Yiem naaiv yie faaux daan, yie faaux zien nyei. Yie mv zoux aqv. Mv zoux hnangv ndaangc wuov nor fai? Ninh mv siou hnangv nor fai? Ninh faaux daan ninh mv hnangv nor fai? Mv zeiz. Dongz sin ninh zoux, yie pienx haaix dauh nyei yietc gouv, yie oix buih mbu'ziex biei gouv. Ninh za'gengh jiez sin daaih zorqv dorh mingh bun dongh wuov ninh pienx dauh wuov deix mienh. Ninh dongz sin zoux oc, zoux liuz guangc, guangc ninh mv zoux aqv. Bun cing ninh gengh goiv hnyouv. Yesu gorngv ninh hnangv nor. Yesu gorngv Sakc^ketv nor. Yesu gorngv mbuox ninh, Ih hnoi njoux en daaih taux naaiv buonc mienh. Naaiv laanh mienh yaac zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Njoux en daaih taux naaiv buonc mienh aqv. Ninh za'gengh goiv hnyouv dongz sin gengh zoux. Ninh mv zeiz gorngv yie yiem naaiv mingh yie mv siou, mv siou aqv. Mv siou gauh camv dongh wuov zinh ndaangc yie hnangv zinh ndaangc yie oix siou wuov nor, siou daaih dapv yie ganh nyei lui-mbuoqc aqv. Ninh dongz sin zoux gorngv, yie pienx haaix dauh nyei yietc gouv, yie corc aengx zuqc buih biei gouv ninh mbuo, weic zuqc yie dorngc. Ninh gengh zoux ei jienv. Ninh buatc Yesu taux wuov, Yesu njaaux ninh, Yesu gorngv mbuox ninh, hnangv haaix nor goiv hnyouv, ninh gengh goiv hnyouv, ninh gengh guangc ninh nyei zuiz, ninh gengh mv zoux aqv, yiem wuov mingh gengh mv zoux. Mbuo yiem naaiv seix zaangc, yie buatc maaih i buo nyungc faix jiex hnangv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv zunc, ninh mv daaih zunc mbuo. Diuv yietc nyungc faix jiex, mbuo guangc hec duqv jiex, mv baac mbuo maiv guangc. Mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh, yie mv gorngv mbuo jiu-baang mienh hnangv, zoux fin-saeng nyei mienh yie yaac buatc maaih hopv nyei. Meih mbuo gorngv hopv nquin, hopv deix baav mv nquin, mv benx haaix nyungc. Maaih ziangh hoc ninh nquin nyei fai? Meih hopv, haaix dauh hopv diuv mv nquin jiex? Haaix dauh hopv mbie mv nquin jiex? Yie buatc mv maaih haaix dauh hopv mv nquin. Jiez gorn hopv gorngv hopv deix zoqc nyei, hopv gunv hopv gunv nquin, hopv gunv hopv gunv camv, nquin aqv. Liuz da'nyeic nyungc jienv jiex nziaauc, sieqv nziaauc dorn hienx auv hienx nqox nyei jauv, buangh liouh nyei jauv. Mbuo gorngv naaiv, yie zoux naaiv mv dorngc. A'jang mbuo haiz I^saa^yaa Sou gorngv nyei fai? Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc benx ga'naaiv guangc, ga'naaiv laih hlopv. Ba'nyeic, mbuo laaic duqv mbuo zoux naaic zuqc nyei. Ging-Sou mv maaih gorngv taux. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo heuc mbuo mv dungx zoux. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx hopv diuv nquin. Mv baac mbuo gorngv, Baulo mbuox Ti^mo^tai, hopv deix diuv meih nyei ga'sie mun maac haic. Mbuo ziouc bangc naaic dorh daaih hopv diuv, mbuo ziouc mv guangc. Mbuo zoux nyei sic mbuo mv guangc. Da'yietv, da'faam nyungc longc jienv jiex yungz in nyei jauv. Mbuo maaih deix mauv zinh mauv nyaanh daaih, mbuo mingh maaiz yungz in, maaic yungz in. Mbuo haiz mbuo mv dorngc mbuo maaic hnangv. Mbuo mv dorngc haaix dauh. Mv baac mbuo maaic bun ninh mbuo buov ni, mbuo hiuv duqv ninh mbuo hnangv nor hoic ninh mbuo nyei fai? Hoic ninh mbuo kouv nyei fai? Hoic ninh mbuo kouv gorx. Buov butv in daaih mv maaih, meih yaac mv bun ninh ziouc wuov bun ninh buov aqv. Meih oix zuqc maaic jaiv jaaix nyei bun ninh hnangv. Wuov nzunc hnoi meih daix yietc dauh ninh nyei maengc, yietc seix benx ga'naaiv waaic mienh, yietc seix mv haih zoux mv benx nyungc mienh, mv maaih yungz in buov, ninh zoux mv duqv haaix nyungc ngorc, bun ninh hmuangv doic yaac kouv, bun ninh hmuangv doic. Dongh haaix dauh zuiz yie haaix dauh, i dauh yaac fih hnangv nyei zuqc ndaam-dorng. Buov wuov dauh yaac zuqc ndaam, maaic wuov dauh yaac zuqc ndaam. Mbuo buatc taux naaiv mbuo zoux nyei sic, mbuo zoux naaiv deix buo nyungc hec duqv jiex, mbuo buatc nyei nqaengc jiex mbuo zoux nyei. Dongh maaih deix yiem hnyouv bingx jienv nouz mienh, bingx jienv hnamv cuotv daaih nzorng mienh, nimc win, jauv win jauv wangv mv deix mbuo corc mv buatc. Dongh deix naaic mbuo buatc jienv nqaengc nyei, baac mbuo corc aengx zuqc jienv mingh. Mbuo mv zoux, mbuo goiv mv zien zien nyei goiv hnyouv daaih ei jienv zoux nor, mbuo zoux jienv mingh nor, mbuo hnamv daaih Tin-Hungh mv buatc mbuo fai? Tin-Hungh buatc nyei. Se gorngv mbuo zien zien nyei goiv hnyouv, mbuo oix zuqc jiez sin daaih zoux aqv. Oix zuqc jiez sin daaih guangc mv deix jauv. Oix zuqc jiez sin daaih guangc maiv dungx nimc win jauv win jauv wangv. Mv dungx maaih sic oix zuqc longc suonc hnyouv, laanh caux jienv laanh caangh laangh, laanh caux jienv laanh gorngv horpc, za'gengh ei jienv zoux, bun cing zoux nyei sic za'gengh goiv hnyouv, zien zien nyei benx Tin-Hungh nyei mienh oc. Liuz setv mueiz yiem wuov Gong-Zoh sou, goiv hnyouv se maaih eix leiz taux gorngv, a'jang mbuo gorngv taux zorc, dongh wuov mbuo zorc dongh mbuo zoux jiex daaih nyei jauv yiem da'nyeic kang da'nyeic nyungc. Goiv hnyouv guangc nzengc, jiez sin zoux yiem Gong-Zoh sou fih hnangv nyei oc. 19 zaang 18 mingh taux 19 yiemc. Gong-Zoh sou 18, 19 zaang oc, 19 zaang 18 mingh taux 19 yiemc. Ninh gorngv hnangv nor, E^fe^so Zingh sienx Yesu nyei mienh camv nyei daaih dorng zuangx nyiepc zuiz gorngv ninh mbuo zoux jiex nyei sic. Dorng zuangx E^fe^so Zingh, dongh wuov Baulo mingh taux E^fe^so Zingh nyei ziangh hoc, zunh mbuox E^fe^so Mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, E^fe^so Zingh nyei mienh za'gengh goiv hnyouv, za'gengh gorngv, za'gengh nyiemc. Mbuo gengh haiz jiex nyei fai? Yiem mv jaax lungh ndiev yie dorh mienh sienx Tin-Hungh camv nyei, mv baac mv zeiz yiem wuov gengh dorng jienv yie wuov dorh nor zoqc nyei. Liuz yiem điện thoại mv haiz ninh mbuo gorngv, yie zoux dorngc naaiv, yie zoux dorngc naaiv, daux gaux, yie zoux dorngc naaiv tov Tin-Hungh guangc bun yie, zoux dorngc naaiv tov Tin-Hungh guangc bun yie, mv haiz oc. Yiem yie sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie za'gengh goiv hnyouv guangc nzengc dongh yie zoux nyei sic. Yie daux gaux mbuox Tin-Hungh gorngv, dongh wuov ninh mbuo daux gaux heuc mbuo nyiemc zuiz nyei ziangh hoc, yie gorngv, Tin-Hungh aah, zinh ndaangc yie maaih mingh nziaauc dorn nziaauc sieqv, ceux buangh liouh, ceux nyungc-nyungc, zioux nyei hopv diuv buov in, zaangc mienv, zoux nyungc-nyungc, ziex ziex nyungc, dongh wuov yie zoux jiex daaih nyei sic. Ih zanc naaiv yie sienx kaux meih, yie hiuv duqv gorngv yie nzorng mienh nouz mienh qiex jiez, jieqv hnyouv bun mienh naaiv deix yietc zungv naaiv, yie zoux nyei sic naaic jiex daaih naaic, tov Tin-Hungh sortv guangc aqv. Gengh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Hnangv E^fe^so Zingh naaiv oc, mbuo buatc taux Baulo gorngv taux Tin-Hungh nyei doz bun ninh mbuo haiz, ninh mbuo gengh zien-zien nyei goiv hnyouv, zien-zien nyei ei dongz sin daaih zoux, dongz sin daaih guangc dongh wuov ninh mbuo zoux nyei sic, gengh biux mengh dongz sin cuotv daaih, biux mengh jiez sin daaih zoux, ei jienv zoux oc. 19, zoux fatv nyei mienh camv nyei dorh ninh mbuo nyei fatv sou daaih ndui jienv dorng zuangx mienh buov guangc nzengc mi'aqv. Naaiv deix sou nyei jaax-zinh funx daaih zic duqv 50000 loz-hnoi nyei zinh, 50000 loz-hnoi nyei zinh. Meih seix gaax, ninh mbuo gengh ei jienv zoux, ei jienv zoux gengh zien guangc, zien goiv hnyouv, zien guangc nzengc dongh ninh mbuo maaih nyei sou. Yiem naaiv gorngv taux mv deix sou nyei jauv, yie haiz taux maaih deix fin-saeng zunh doz yaac gorngv taux ninh mbuo nyei jiu-baang mienh sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo nyei ninh saeng, ninh mbuo nyei jaa-fin-daan, ninh mbuo nyei wuov tong-sou, ninh mbuo nyei ziex nyungc sou oc, sai nzung sou, ziex nyungc sou, zoux mienv nyei sou, aengx siou jienv oc, siou jienv siev mv duqv guangc. Ga'nziex guangc mingh zoux nyungc, njang hnoi lorz mv buatc. Naaiv meih zien goiv hnyouv sienx Tin-Hungh nyei fai? Mv zien nyei goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Naaiv deix mienh mbuo buatc taux ninh mbuo nyei jaax-zinh funx daaih maaih mbu'ziex 50000 loz-hnoi nyei zinh. Mv deix sou naaiv, mv buoqv ga'naaiv jaa-dorngx naaiv, ninh mbuo longc zaangc jiex mienv. Maaih deix mbuo sienx kaux Yesu mienh, mbuo zuqv jiex nyei lui, maaih deix gorngv guaax jiex dang fai mingh baaix jiex dorngh fai ging jiex mienv nyei ga'naaiv fai zinh nyaanh fai siev mv duqv guangc. Naaiv mbuo bun cing mbuo mv za'gengh goiv hnyouv. Se gorngv mbuo gengh goiv hnyouv mv deix ga'naaiv naaic, mbuo mv korv-fiqv, mbuo dongz sin daaih ei jienv Ziouv Yesu njaaux nyei waac zoux, ziouc zorqv faeqv guangc nzengc, goiv hnyouv daaih zoux horpc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh. Naaiv mbuo haih guangc nzengc. Hnangv E^fe^so Zingh jiu-baang nor, ninh mbuo zoux faatv mienh nyei sou, zoux sai zoux doqc, zoux ziex nyungc nyei sou, ninh mbuo zorqv daaih ndui jienv buov guangc nzengc. Yiem naaiv E^fe^so Zingh nyei jiu-baang mienh, mbuo daaih caux jienv yie zuotc. Yie nyei, yie sienx kaux Yesu nyungc-nyungc yie buov nzengc. Maaih nduqc diuh m'nqorngv-beu beu jienv, maaih nduqc deix lui zuqv jienv caux nyei m'sieqv dorn dorng jaa nyei ziangh hoc, baaix jiex mienv, ging jiex mienv, buov nzengc, mv longc. M'sieqv dorn nyei nyaanh lingh nyaanh lingc, buov nzengc. Dorh mingh, maaih mienh gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, dorh mingh tiuv bun ninh mbuo, mv dungx guangc. Tiuv mi'aqv, zinh longc mi'aqv. Naaiv mbuo corc guangc nyei fai? Yie sienx gorngv maaih deix mbuo corc aengx korv-fiqv nyei, mv haih naaic mbuo mv guangc. Se gorngv mbuo guangc nor, mbuo buov guaengx guangc mi'aqv, gengh mv longc aqv. Hnangv naaiv deix mienh buov guaengx guangc mv longc. Mbuo zoux nyei mbuo corc mv bieqc hnyouv, mbuo corc mv gaengh dingc hnyouv, mv gaengh goiv hnyouv. Ih zanc mbuo sienx daaih mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc nzengc nyungc-nyungc dongh meih maaih jaa-fin-daan nyungc-nyungc, meih zoux nyei nyungc-nyungc sou mangc maengc ziex nyungc, ziex nyungc sou mbuo gorngv mv nzengc. Mbuo hnamv daaih haih tengx mbuo nyei, mv baac ninh mv tengx. M'deix naaic mbuo zorqv guangc nzengc. Mbuo nyei maengc se gorngv mbuo hnangv nor guangc nzengc naaiv deix nor, mbuo haih benx maengc, benx dauh haaix nyungc mienh? Benx dauh zien-zien sienx Tin-Hungh nyei, zien-zien goiv hnyouv nyei mienh, zien-zien nyei duqv Tin-Hungh fiev jienv ziangh maengc daan. Yie wuov ziangh maengc daan, yie sienx gorngv, mbuo za'gengh goiv hnyouv, mbuo gengh guangc nzengc mv deix yietc zungv naaiv. Setv mueiz mbuo nyei dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc maaih buo kang gorngv taux yiem mbuo nyei maengc. M'daaih ei jienv naaiv huv dau oc. Da'yietv, zien-zien maaih dingc nyei hnyouv sienx dingc. Zien-zien maaih dingc nyei hnyouv sienx dingc. Yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz, zien-zien maaih dingc sienx dingc Tin-Hungh. Zien-zien maaih Tin-Hungh, sienx dingc nzengc Tin-Hungh. Da'nyeic, hiuv duqv gengh zien maaih dongh meih mangc maiv buatc nyei se Tin-Hungh. Hiuv duqv oc. Mbuo zien goiv hnyouv nyei mienh maaih naaiv deix i nyungc. Mbuo zien hiuv duqv dingc gorngv maaih Tin-Hungh. Da'faam, nyiemc guangc nzengc dongh mbuo zoux jiex daaih nyei nyungc-nyungc zuiz. Nyiemc za'gengh zien, nyiemc za'gengh zien guangc, za'gengh mv zoux mingh aqv. Gengh mv ei jienv, mv nduov wuov corc aengx haaix zanc yie haiz jangx zoux hnangv jangx mv maaih Tin-Hungh yie corc aengx zoux, zoux jienv mingh, mv zoux. Gengh guangc nzengc, gengh goiv hnyouv, gengh zien-zien nyei goiv hnyouv, zien-zien nyei guangc nzengc, gan nzengc Tin-Hungh. Yiem naaiv deix buo nyungc jauv bun mbuo bieqc hnyouv taux goiv hnyouv nyei jauv se hnangv nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.